Planu Eskola Ensinu Báziku Filiál primeiru e segundu siklu 12 de Outubro Tasitolu iha tinan ne'e mak haree liu ba prosesu aprendizajen. Informasaun ne'e hato'o husi koordenadór EBF 12 de Outubro Tasitolu, Filomena Casmira, ba STL iha knaar fatin Tasitolu, Kinta ne'e. Nia dehan nu'udar koordenadór atu halo planu ba tinan ne'e fokus liu ba aprendizajen. Atu hala'o planu ne'ebé mak ba tinan ne'e fokus liu ba prosesu aprendizajen, uluk manán ami tenke prepara planu hamutuk ho profesór sira, oinsá para atu implementa planu ne'e tuir kalendáriu edukasaun ne'ebé mak iha. Ami hamutuk servisu, ida-ne'e mak la'o duni, daudaun sira hodi uza iha hanorin labarik sira. No sira mós hala'o ona enkontru ho profesór sira hodi ko'alia kona-ba prosesu aprendizajen. Eskola Ensinu Báziku Filiál primeiru e segundu siklu 12 de Outubro Tasitolu, estudante barak, tanba ne'e sira fahe ba tornu tolu. Belandina Mauno, STL News.